Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Lansa chifukwa nthawi timafuna nafe tikalowe amthali katalowa kale tinaona kuti ajenasa nawonso ali pamene panangoyima ngati munthu wamba ngati sadziwa kalikonse. Iyayi mukuonerayi ndi kanema wa Times awandaje mwali anga lero sadamenye suti ndimafuna ndingokuonetsani inu imwera ndimadzakayi pang'ono ndimafuna ndingokuonetsani pang'ono mmene zilili kuno andevu zamwayi bwerani kuno andevu zamwayi timafuna ndingokuonetserani pang'ono mmene zilili kuno chipani cha UDF chakungana mmawa uno kuno ku Bingu International Convention Center. Tikudziweni amayi. Ine ndine Ake Ndipo Achina. Mwachokera ku? Chilinde 1. Chilinde 1? Mwamva kuti chochitika nchani ku? Kuno tu bwana watu president watu Atupele Muluzi Kosiya Mapepala Ake Ndipo. Ndino okondwa bwanji ndi zimene zikuchitika ku? Ife ndife okondwa kwambiri. Tili chisangalalo koposa ife chipani chitipa chinyadira ko basi nthawi zonse. Munamba liti ukhala wa UDF? Ine tu kuyambira kungobadwa ndakula nacho chipani chimenechi olokundicheka magazi atulukayelo. Ayi tathokoza kwambiri. Ndi mmene zikukhalira kuno amayi muli bwa? Ndili bwino ka inu. Mwachokera kuno? Ndachokera ukawale. Mwamva kuti chochitika nchani kuno? Kunoko tikuzaona kuti ojena Atupele Muluzi azapereka kalata. Mmakonda kwambiri Atupele? Ko basi. Chifukwa chani? Ayi mtima wabwino. Wotisamalira. Akusamalani? Muja bwino ku UDF we? Ayi choncho mmene tilili. Acha bwino. Tathokoza kwambiri. Wireless ya kanema ya Times tikucheza ndi otsatira chipani cha UDF. Amayi mwachokera ku? Ine ndachokera ku Mangochi koma ndimakhala kuno ku Lilongwe. Mwamva kuti chochitika nchani mmawabu? Kunoko zikuchitika ndi zoti tifuna timulandire president wathu amene tikumuyembekezera lero onabwa Atupele Muluzi. Amene abwera udzapereka nawonso makalata awo. Inu UDF mudalwali? Ine UDF nalowa kalekale nthawi imene anayamba bambo ake olemekezeka atu former president Atupele Muluzi. Amene nayamba kulowa pa sinalowa sa chipani china ndine wa UDF. Ndithu bwana. Acha bwino. Zikomo. Tikulankhula ndi otsatira a chipani cha UDF amene abwera kuno mmawa uno. Amayi tikudziweni? Ine ndi Mayi Kasimu. Amayi Kasimu? Mwachokera ku? Kawale 2. Mwamva kuti chochitika nchani mmawa uno? Mmawa uno tu president wa chipani cha UDF abwera udzatula kalata kuno. Imene akufuna kuyimira president wa chipani. Chimwemwe chanu nchotani kuti Muluzi ayima nawo pa masankho amene? Ineyo tu ndilosangalala kwambiri fayona kuti president athu achipani cha UDF amene akudzapereka kalata lero kunoko afuna kuyimaso fayona kuti UDF ndimene anabweretsa democracy umene lero wina aliyesa amapanga chimene angafune lero ngakhale ife timathawa panga chimene tingafune ife cha democracy imene anabwera ndi chipani cha UDF. Muwina pa 16 pano? Palibenso kukayikira kwina kulikonse kwa amene akukumbukira ndithu chipani cha UDF chinachotsa MCB mpampando patatha zaka zambiri. Tilibenso kukayikira ife ndithu mboma tikulowa ndipo Atupele akulamulira 2025%. Ndathokoza kwambiri. Awiri atatu otsatira a chipani cha UDF amene ali pano mmawa uno kuno ku Bingu International Convention Center. Asimayi akuyimba timvere pang'ono nyimbo zoyimbidwa pa. Malawi, ikudziwa Atupele alipo. Alamula zikoli.
ndi mmene ng'oma zophulikira kuno ndi apanso ndaona pali otsatira achipani amayi mwachokera Pere 6. kufina atu jasi ya UTF. Tikunyadira. Inu ndi otsatira achichepere achipani cha UTF. Mmachikonda chipani cha UTF chifukwa chani? Mmachikonda chipani cha UTF, chipani cha UTF. Yangana nukwakone ne. Ayangana nukwakone. Simufuna kone? Yangana nukwakone. Tapatsena oje. Wairesi yakanema ya Times tikulutsa mawu kuchokera mu mzinda wa kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. View yathu ya mmene kuliri ku entrance ndi imeneyi. Dzulo padali munthu apa wa undipondera mwana. Lero UTF abwera koma sikuti ungachita kufananizira ndi mmene anabwerera a DPP dzulo kapena dzana Dr. Joyce Banda. Ndi mmene zilili kuno ku Bingu International Convention Center kumene olemekezeka Atupele Muluzi akubwera kudzapereka mapepala awo. Ndaona mangomenya yonse tujeni yero. Ndi masoko omwe yero. Hani yake ndi imene yoto. Bwana akubwera pano. Zapereke makalata. Kufuna kuimira lero kutenga dziko. Mutenga dziko kwa mosa kukoteranso anthu ano ali kuti ndi amira ena akubwera akubwera mbiri pano pa abwera mbiri nditu chaka chino nyamata zachinyamata ozaringalamba nyamata otamata mwana chegwe simba ngwasali ndala mmachikonda chipani limene la kumachinga makanjira ndamva kanga pamveka chiyawo ngani hani kimene yochomba mwanga yogopa soni mwanga yogopa Atupele ali apano lero ngatukogopa soni mwachibwe simba ngawo yakulinga iya isiyesiyene ngwasali ndala nditu twakulungwatu amene muti chani Ndiukuzani nditu. Bwana wanga nditu. Mwana wankangu akufika pano. Osakayikira soya boma ndikutenga ili. Mutengera kuti? Mmaemwe muno. Mapepala aso. Kuchonga mwana wankangu kunyamula dziko lino. Tatopa ndi kulonjeza zosatheka. Mwandipesa bwana Brian. Boma ilili si boma wati chiyembekezo cha Malawi iyayi koma kupha Malawi. Ndiye tikufuna mwana wankangu akatenga dziko lino chimene pamene analikira bambo ake yapitirize kuti dziko lino likhale pa fresh ifeso tipange ma business athu mopantsuka. Ino nda business? Ine paka business. Mapaka business ya? Ine magulisa kaunjika. Magulisa kaunjika? Nditu bwana wangu. Kuti? Ineyo ndili nsika free market. Nditu. Chabwino. Nditu bwana. Tathokoza kwambiri. Nditu. Tathokoza kwambiri. Afumu. Basi ndida Steven Muhammad. Muhammad mojokera kuti? Ndijokera ku Golomoti. Ku Golomoti? Yangana ni kwakuonene. Basi tsiku la lero bwana wanga ndi tsiku la chisangalo kwa ife anthu a UTF. Anthu amene machikonda chipanichi. Kuchokera 1993 mpaka na 94 amene tengaboma kufika na tsiku la lero lino. Lero ndi tsiku lathu lakuti sone ife tione masomphenya athu. Fuka mtsogoleri wathu amene momwembekezera Atupele Muluzi kuti ndi amene akuyenera kuti alamule dziko lino pa 16 pano. Ndi amene lero lino fuka timuperekeze apa. Asiye mapepers yake. Ulendo so ndikuyamba lero. Mweta bwera panda bwera okonzeka kudzawuyamba ulendo. Chikoma mwenye poso mene yojela. Tisavenja ala yayi. Ndi vantu achisangala. Mulikampunga mene. Mene mumuli poso mene. Ndithu ife ndifo sangala kwambiri lero. Mavuto Brian mukaona. Tikuvutika kwambiri pa dziko pano. Tili mavuto akulu kwambiri pa Malawi pano. Mavuto amene kuti athe pafunika munthu amasomphenya ndi dziko lino. Munthu amene alibe mbiri yakatangale, munthu amene ali mbiri yakhalidwe labwino kwa wanthu. Mwafrika munomo atafunguza anaona kuti mtsogoleri ndi mmodzi yekha basi kwathu ku Malawi kuno Atupele Muluzi. Atupele basi. Ku Malawi kuno kulibenso wina. Paso kwa 100 maiko 50 mu Africa. Mtsogoleri wa chilungamo kwathu ku Malawi kuno ndi Atupele. Mu Africa muno ali mgulu anthu 100. Maiko 53. Kusonza ndi mtsogoleri amene Africa nguphonya lero Amalawi kungophonya pa 16 pano. Wosasankha mtsogoleri Amalawi ifeyo tikuzipha toka. Tikuzivula za toka. Mwayi ufa Malawi ndi wayamba kumasomaliza. Ndi nyamata kopanda katangale. Wakala maunduna maboma apita maunduna osiyana sana bepo kolo wantambala sana sokoneze kila chili chosa Atupele Muluzi Amalawi ulendo uno ba 16 pano mpamene famala tikaonekele kuswa chikondi kwathu mpamene famala tikaonekele tsoka lathu ba 16 pano iyi ndi last chance yathu tayesapo maboma apita ache tinachotsa
taisaso ya baba yawa tinawowa tifuna tachotsenso amenewa alephera amenewa kuyendesa dziko lino acha analephera awaso alephera kuyendesa dziko lino acha ndathokoza kwambiri wairesi yakanema ya Times ndi andevu zamwayi abo phanso suti kungokhala okonzeka masiku akadali awa chirake ndi banthu apata chita mwayi ukhoza kupezeka kuti angokukodwa tabwera basi acheni asanali apo tsana sitimadziwa kudacha bwinobwino zilo lichi mmene kumalowa dzuwa hayi ndithu atenga komano tifuna tione Atupele Muluzi amene ndi mmodzi mwa achinyamata mdziko muno kuti zinthu zawo apanga bwanji. Brian izizi zomati running mate kumamubisa pena pake mpaka na siku lomaliza amwena sizabwinoyi chifukwa chokuti anthu akamapereka even feedback running mate uja atasankhidwa kale zomakaza ovuta kuti mukhoza kukonza bwanji mudakhala kuti mwaphonyesa so ndikuona ngati kuti itachinja mmene zikhalira ya running mate kumamuonesa nthawi yabwino kuti anthu atakhala kuti ali nzolankhulapo pa running mate ipo mwina mutha kumva nkuona kuti mungakonze bwanji koma zoma mbisa running mate ngati kuti ndisa ili go product makamuonesa nthawi yomaliza mata maphonya pamene popo ukoza kati ndiwe candidate wabwino koma running mate waphonya ukoza usipezeka wasokoneza zinthu wabudura mpunga so mwina tikanaunika mpunga umabuduka umatobuduka mpunga chifukwa cha running mate kubuduka sogoleni mpunga kubuduka mpunga khali ndi akuti running mate ndinaka mmene timaziwira makandidate bucha kuti ku convention asanga candidate mona ngatiso kumene kujaku akhoza kumanena kuti akudakula pa running mate akhoza kukhala ndani ncholinga chokuti anthu atakhala kuti mwina ali ndi zoti anenepo ma comments awo on the running mate atha kumapereka koma zoma mu sunga mpaka na last minute utakupezeka kuti munthu waphonya komanso kumakambirana kuti izizi anthu azilandira bwanji ndizimezo nzofunika kwambiri that's why tikunena kuti anthu achokatu zolizoli tinezoona zulo panali zolizoli so amene mwasalano enano mutengereponso mwina maphunziro kuti kodi muzisankha bwanji komanso consultation izikhala yayikulu bwanji ncholinga chokuti anthu akhozanso kuyikapo maganizo awo nkuona kuti munthu usaphonye chifukwa chokuti pena pake sudayike running mate wabwino banda mukuonera kanema wa Times ndili ndi amzanga ndevu zamwayi tikuyembekezera olemekezeka Atupele Muluzi kuti afike pano nyimbo ndezophulika pano nyimbo zophulika za UDF zophulika nyimbo nde zikuoneka kuti zomwezo nthawi zake takhatu kumasimvapo nyimbozi zimangotengerano kuti ino abwera ndi ndani so iyayi UDF kodi zomwezi nyimbo zake ikuimba apapayi tikaivaso akwayimbira akamuzu sitizalekana inu ndife nde nyimbo zija zikupangosintha ndithu creativity mwina ikuvuta ku nyimboku maina kukhala zila za nyumba balina amati kekeke chipani mwe chiwona kekeke pogawa nsalo amatani amatike apati ndi ena mwa akuluakulu ankhalakale a chipani cha UDF tikudziweni baba in Rahim Elias, Vice President wa UDF. Vice President wa UDF? Yes. Chigawo chiti? The whole of Malawi. Oh, the whole of Malawi. Yes. Mulibe ma regional Vice President? No, UDF that is as many. Indeed. So Atupele Muluzi President? Vice in I don't know. Rahim Elias. Rahim Elias? Yes. Indeed. Afumu? Nyama zikulu za mmango. Aurino dzina namata mango chiwani. Anthu akutero. Akutemwe chiwani. Koma tiyembekezere zotani bwana Vice President Mau? No, muyembekezere zambiri. Monga mudziwira UDF is a party to reckon. And UDF is coming back with a bang. Tukubwera ndi zinthu zambiri mfundo zokomera Malawi. And mmene mukudziwira president wathu wasankha kupanga alliance ndi Malawi. Not zipani zina. Kupanga alliance? No. Kupanga alliance ndi Malawi. Dzulo padali munthu pano. Osayerekeza ndi lero. Ndiye mulo wa mboma bwanji. Ndi ma policies amene tili nawo. Indeed. Muli ndi ma policies otani? No, we've got the business first, mene mudziwira, mukhala mukuimva masanano, but we've got a manifesto launch ku Masinta. Kwenele muli niso nkhalu Masinta? Yes. After this tupita ku Masinta. Indeed. UDF iko zobwerera mboma? Kwambiri.
UDF, as you know, idalamulira dziko lino 10 years without being voted out of power. And anthu nthawi imene jamakalanda majani ntumba. And UDF yubweretsanso ziti zimene zija. Amalawi chimene amafuna kukhala ndrama ndi chakudya. Zimene Amalawi akutani akufuna. And UDF is ready to serve again. Chabwino. Indeed. Tsopano inu amangochi wani. Mmachikonda chipani ichi chifukwa chani? Amwe Brian chipani ichi ndimachikonda kwambiri. Chakumuzi? Yosa chakumuzi. Koma ine chipani ichi ndimachikonda ngati mpamba wanga. Ndi mpamba wanga. Ngati ndi chuma ndi UDF. UDF nchuma chanu? Kwambiri. Munalemera nacho chipani ichi? Sinalemera nacho. Kuma munthu umatha kuchifungatira. Chipani icho nkuchilemekeza. Fane chiyambireni sinambe ndalowa chipani chino. Chiyambireni chipani changa cha UDF. Deniso nzaferaso mu UDF. Mutafera mu UDF basi? Kwambiri. And then we are nice. Yeah. We are nice. Amene akutionera pano otsatira chipani cha UDF across the country. Tili pa TV, pa radio, komanso pa Facebook. Mwauza zotani? Yeah, chimene ndingapemphe anthu ndithu kuti tiyeni timsupport Atupele Muluzi. Ndi mwana kuti alibe mbiri yoyipa. Akhalaso akuthandiza, inunso mukuziwa akhala kuthandiza zipani zosiyana-siyana, zimalowa mboma ngati DPP, PP, inunso mukuziwa. Akhala maunduno osiyana-siyana, sanamba solola olo china chilichonse. Ndiye anthu andichiyembekezo kuti ngati pali joka, ndiye Atupele Muluzi. Joka ndi Atupele? Atupele Muluzi. Aitathokoza amangochi wani. Mukuonera kanema wa Times, ndimpatse nzanga Catherine. Ayi, ndimatimu. Koma ndimati ndabva manongonongo. Ndabva manongonongo. Ndabva manongonongo kuti ngati momwe timamvera dzulo ndithu. Kuti mayina akuti ndamene akumveka kuti ndi running mate. Mayina wakuti ndamene akumveka kuti ndi running mate lero dzina lomwe likutchulidwa ndi Ana Madingo. Ana Madingo tu dzina mphekesera ndomwe ndaza. Amene akakapemezana Madingo. Akuti mphekesera sinangadzulo ti maneno ati palisti pakuveka Jenasa, Rosa Mbilizi, Brett Saka lero kuno ku UDF manongonongo takuveka kuti Ana Madingo. Akuti ndamene akubwera pano Atupele Muluzi ngati running mate nde mphekesera imene tikuyimva pakadali pano ndimene. Kamba posera mpandinso kulero wina wa UDF kunena kuti pali anthu amene ali achikoka. Pali anthu amene ali achikoka. Akubweranso ndithu eteni tifikire kufupi. Akubwera tione kuti kodi ndi Atupele ndi Ana Madingo kapena ndi ndani. Pali anthu ena amakhala achikoka. Onena kuti umawafuna kuti athandizire voti basi. Tiona ngati zili zoona. Kumene mukuona kusogoloko magalimoto ayamba kufika ndithu. Yoyamba galimoto green ayiuza kuti ipita kumbaliko chifukwa imeneyo sili pa ndandanda wololedwa. Magalimoto white wa kufika. Patinted akumachinga ndithu mkatimo simumaoneka kwenikweni. Ndithu tsiku loyamba kufika pamalo ano a Jesse Banda ndamene anabwera ndithu pa mpanda-denga. Ndamene anafika ndithu pamalo ano pa mpanda-denga koma ataona dzulo ndithu mtsogoleri wa chipani cha DPP apita muthalika ndithu atafika pamalo ano pa galimoto mawindo ali otseka ya tinted leronso zikuoneka kuti Atupele Muluzi afika pamalo ano chimodzimodzi ngati momwe anafikira apita muthalika dzulo ali mu galimoto ndithu imeneyi ndipo ndi atinted kutsogoloko kungooneka pang'ono ndithu kuti ndi Atupele Muluzi akhala mpando wakumbuyo. Manongonongo amene akumveka ndionena kuti Atupele Muluzi akubwera pano ndi oyimba Patience na Madingo. Tione kuti kodi mphekesera zimenezo ndi zoona kapena ayi pa nthawi yomwe Atupele Muluzi mu mphindi zochapa zokha akhale ndithu akutsika galimoto imeneyi kuti alowe mu auditorium kuno ku BICC kukapereka zikalata zawo zosonyeza chidwi kuyimira pa mpando wa president. Mphindi zochapa chabe Atupele Muluzi ndi amenewo kutsika mu galimoto yomwe yafikitsa pamalo ano. Akulu achipani kukawalandira ndithu pamenepo kuapatsa chanza iwo afika ndithu ndi amayi akunyumba kwawo
kupereka moni ndithu kwa akuluakulu achipani uli pa ulendo wawo ndithu okalowa muchipinda chimenechi. Pakadali pano sizikudziwika ndithu kuti kodi pa anthu amene awazungulirawa running mate ndi ndani, koma na madingo sindikuwaona. Ayi, tamvaso sitapompa kuti ayi kanga sana madingo ndithu zinali zongo yankhula vanthu. Pa ukambidwa zina lina la Dr. Kalolo kumatisimikiza ndithu poseta pompa kuti kodi ndi ndani kwenikweni, koma pala anthu ambiri amene ali kumbuyo kwawo munthu sungadziwire kuti running mate tinazionanso zulo pamene Muthalika amalowa panali anthu ambiri amene ali pamenepo. Ndiye tione kuti ndingopita ndikafufuze chifukwaso dzulo momwe amafika pamalo ano a Muthalika kunali mphekesera ndithu kuti ayi mwina ndi Bright Nsaka kapena mwina ndi Rosa Mbilizi kapena mwina ndi Jane Ansa, koma Jane Ansawo pa nthawi yomwe Muthalika amalowa mchipinda chimenechi sanali kumbuyo kwawo pa ulendo oyenda limodzi kukalowa mchipinda chimenechi. Ndereronso ndithu zioneke pamenepa kuti kodi running mate ndi ndani, ali pambuyo pawopa kapena nawonso agwiritsa ntchito style ina yoti ndi running mate akakhale ngati angokumana mkati momwemo. Wayana ukubva zotani? Ayi ndithu even wa UDF amene namfunsa apo khanga nayenso sakudziwa paima anthu osiyanasiyana, ena awo ndi Secretary General achipani, ena maudindo osiyanasiyana ndi sakudziwa. Koma mayina akumveka ndi ati? Mayina poyamba ndipaja timakamba za madingo kondeta mfa kuti za madingozo ayi ndi panamveka zina la Dr. Kalolo ndi zina limene linatchulidwa, koma we yet to confirm. Koma bambo ayimapo wandipasa chidwe kuti ndipite ndikafunse zina akafunsa ndithu ndithu ndi Atupele Muluzi pamenepo maya ku nyumba kwawo, komanso ayima ndi ena akuluakulu ako chipani, komanso ena sitikuwadziwa pano. Wayana kukatifunsira kuti kodi tiadziwe kuti kodi ndi ndani mmodzi mwina mwa anthu amene ayima nawo kumeneko atha kukhala running mate wawo, komanso zitha kuthekanso kuti running mate sali nawo pa mndandanda umenewu, mwina walowa kale mkati mchipinda chimenechi kapena mwina akubwera mbuyomu alowe payekha, sizikudziwika. Koma ndithu mayina kuti amene akumveka ndi mayina amene wa Dr. Kalolo. Mukutena ndani? Ayi zina ndilomwero pale gentleman over there amene ndachita suspect then midwekawo ayima mo running mate mandi wa security ntayima wa security wandikanira kuti achunga tankudikira nikaye nthawi yake ikwana. Running mate ndikuona ngati ndi ameneyo ndithu, koma zinalo ndimene ngofuna kupanga confirm foti ife ngati Times timafuna tauza Malawi zoona zokha. Aperekaso chithunzithunzi pano kuti dzulo ngakhala apita Muthalika mkatimo panali kale mayina amene amamveka Nsaka, Rosa Mbilizi, Jane Ansa, koma momwe amalowa mkatimo Muthalika sanali ndi Jane Ansa pambuyo pawo. Jane Ansa anakapezeka atsekeraso chitseko ali kunja. In fact amene ali pafupi anali Rosa Mbilizi ndamene tinaona kuti anali pafupi. Mwetu inalesa maganizo oti onde running ndi amene mpaka ife tinamba kulengeza kuti kukhala ngati ndi amenewa chifukwa anali kufupi ndi president. So tiona nkati fapa njapa uthaupusisika nkumanena kuti uyu ali pafupi, koma ayi ndithu, koma ine abambo awo ndikuakayikira basi. Kaendedwe kaodi ndithu ndi security yomwe ali nayo running mate, koma zonsezo ndithu sitinganeneretu pano poti candidate wina aliyense akumabwera ndithu ndi style yake. Pamenepo Andrew Mpesi Chief Elections Officer kumeki akuwalandira ndithu Atupele Muluzi kuti tsopano alowe mchipinda chimenechi. Kuno ku BICC kukumachitika ndithu zambiri, kuzizimutsidwa zina zoti mwina Malawi amayembekezera ndi zina zotero zambiri zikumachitika kuno makapa nkhani imeneyi yokhudza running mate. Zinachitikanso ndithu ulendo wina omwe amafika mtsogoleri wa chipani cha Nationalism Democratic Party Daniel Duwe, amene osatafika anthu amaona kuti mwina ena amene amayenda kumbuyo kwawo ndi ma running mate awo amenewo, koma kukafika mkati kunakapezeka kuti osanafike ndi running mate wawo sanabwere. Chimodzimodzi ndithu dzulo apita Muthalika analinso ndi anthu amene amayenda kumbuyo kwawo, anthu nkumaganizira kuti mwina pota Rosa Mbilizi ali kumbuyo kwawo kwenikweni kwa apita Muthalika mwina ndiye running mate, koma kunapezeka zoti running mate ndi munthu wina amenenso nthawi imeneyo sanali pambuyo pa apita Muthalika, ndipo apita Muthalika atalowa kale mkati amenewo anali ali panja ndithu nawonso kusakasaka njira kuti alowere mchipinda chimene
chimenechi ndiye zambiri ndithu zikumamveka makapankhani ya running mate mphekesera mayina ambirimbiri akumamveka ndithu koma kumapeto kwake kumadzapezeka kuti mwina ndi munthu amene amalawi amayembekezera olonso pena si munthu amene amalawi amamuyembekezera zozizimutsa ndithu mzanga Wanda Msiska zomwe zikumachitika kuno pena koma pano chithunzithunzibe mwina tikanalibe amene anachitako zophweketsa moyo nda Joyce Banda fuka pofika uko anachita kubwera pa mpanda denga galimoto alesa amachita kuona kuti JB awo ndi running mate wawo akhumba kachali koma ndaona kubwera kwa Muthalika ndi Atupele Muluzi kwakhala ngati kofanana nako komanso kosapereka lead kuti kodi running mate yo ndi ndani ngakhale mphekeserabe zikumveka mphekesera zikumveka apa zikumveka kuti ndi Dr. Lex Kalolo Chatambalala amenewa ndi abusa Wasaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.